Berdasarkan pengumuman nomor 63-SDM-12 datar PU-04-2023, Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia menetapkan nama-nama anggota KPU di 44 kabupaten kota se-Indonesia. 7 diantaranya adalah kabupaten kota di Sulawesi Utara dengan nama-nama sebagai berikut. Kabupaten Bolang Mongondo Selatan, 1. Vijay Bumulo, 2. Lisuan Lumali, 3. Marlia Lumali, 4. Stanley Kakunsi, 5. Syaiful Tontoli. Kabupaten Bolang Mongondo Timur, 1. Acilni Abu Kasim, 2. Ikal Salehe, 3. Nugroho Lasa Buddha, 4. Rusmin Mamonto, dan 5. Wardoyo Elias. Kabupaten Minahasa, 1. Aprilia Pilia Regar, 2. Arif Kurniawan, 3. Lydia Anita Malonda, 4. Randy Valentino Jagger Suawa, 5. Rijali Ahisuro Tinojo. Kabupaten Minahasa Utara, 1. Hendra Samuel Lumanau, 2. Ibnu Mirwan Dali, 3. Iren Buyung, 4. Rizky Adrianus Pogaga, 5. Yardi Harun. Kota Bitung, pertama Desli Deriel Sumampo, 2. Frankita Kasihaeng, 3. Muhajir Lajanudina, 4. Wiwinda Hamisi, 5. Yunoy Servulus Rawung. Kota Manado, 1. Verley Bonifacius Kaparang, 2. Hasrul Fauzan Anom, 3. Ismail Harun, 4. Kuhu Patricia Margaret Thatcher, 5. Ramli Pateda. Kota Tomohon, pertama Albertine Grace Firnapio, 2. Arini Yola Poli, 3. Daisy Telma Soputan, 4. Roger Rafael Datau, dan 5. Yone Yohanes Pandaponta Simangusong. Tim Liputan Kawanua TV.